kõik aksessuaarid, sallid, kapuutsid, rätikud ja nii edasi, et noh, ma leian, et need on ikkagi nagu tervislikud, eks ole, sellised villased, ma võin öelda, et vana on uus must, ütleme nii. Ja ma ei tea, kui palju ma probleeme lahendan oma rõivastega. Et ma arvan, et ma pigem praegusel etapil tahan rõõmu tuua. Minu jaoks on see selline natuke mäng, et mitte võib-olla päris tõsine disain. Ma lihtsalt nagu maalin lõngadega, noh, kuigi koon, eks ole. Et vahetan värve või kaarte või teid täpselt nagu meeleolu on. Et sellised mahedad malbed, et osa ka jakid on sellised natuke nagu kulunud, luitunud toonid ja siis sellist natuke rõõmsamat värvi. No ma arvan, et mõttetöö on siin juures kõige pikemaajalisem. Et sa nagu mõtled, sa paned nagu kokku mõttes seda. Et ma väga palju ei joonista läbi enam. Et mul valmivad nad ikkagi kuidagi peas, tuleb silme ette ja kujutlen, mida ma tahan. Et mis on nende kangaste puhul küll see, et nad ei allu alati igale vormile. Noh, nii nagu kõik kangad, et tegelikult ma päris palju katsetan ja vaatan, et milleks sobib. Ma tean, mida see kaasa toob. Minu roll ära petta seda, neid piirankuid nagu üle kavaldada. Ja kuidas sellest võluda välja, nii et vaata seda ei nagu ei näe, eks ole. Iga kanga loomisele eelneb ikkagi katsetus ja iga uue lõnga kasutamise puhul eelneb katsetus, et seda tuleb testida. Tuleb testida, kuidas teda pesta saab, mis sellega juhtub. Et selles mõttes on see selline tootearendustöö, nii nagu iga disaini puhul, on ka kanga puhul. Aga pärast kudumist, õnnestunud kudumist loodetavasti, siis tuleb see kangas viimistleda ja õmmelda. Ma ei ole nagu, et nüüd on kevadkollektsioon, tuleb välja ja nüüd me müüme selle maha. Et pigem ma teen nagu vähem ja ma järgin, mis tuleb. Et see valdkond küll, mida ma tean, et millal on paksude sallide ja millal on õhukeste sallide hooaeg. Aga ma muudan, ma ei piirit ennast sellega. Et selles mõttes ma ei ole klassikaline moelooja. Ma täitsa teadlikult seda ignoreerin. Et ma teen nagu tuleb, aga kuidagi ta vaheldub värvis, ta vaheldub sellises meeleolus ja ikkagi tulevad ka uued tooted peale. Küsimus on lihtsalt, mida kududa ja kas kududa ja kuidas kududa.